Алыхьым и дей докӏуей псалъэ дахэр. Псалъэ дахэр сыт жыпӏэу щытмэ, цӏыхум муслъымэным зикр ищӏыр, Къурӏэн зэреджэр, дуа зэрищӏыр. Мис ахэр псорикӏэ а дахэм хеубыдэ. Докӏуей. Щыдэкӏуейкӏэ лъагапӏэмкӏэ щыӏура? Докӏуей, Алыхьым и дей докӏуей. Акӏэ гъэщӏэгъуэну къыпытрэ аятым. Дэзыгъэкӏуейр жиӏар, ар дэзыхьейр жиӏар. Лэжьыгъэфӏыращ а псалъэр, псалъэ дахэр дэзыгъэкӏуейр лэжьыгъэфӏыращ. А лэжьыгъэфӏыр имыгъусэу мыдрей драхьеину. Дауэ абы къикӏыр? Цӏыхум лэжьыгъэ, лэжьыгъэфӏ имылэжьу, лэжьыгъэ дахэ имылэжьу, модрей псалъэ жиӏэхэм и закъуэ Зырикӏи ӏахынукъым жиӏэурэ, Алыхьым ӏихынукъым жиӏэурэ, яни псалъэр бгъэдахэкӏэ, бгъэщӏэращӏэкӏэ зыри къикӏым уэ езым умылэжьу щытмэ, пхэмылъу щытмэ. Апхуэдэ псалъи, ар зикру ирехъу, ар нэгъуэщӏу ирехъу, ар уи псэлъэкӏэрауэ ирехъу, дахэу псалъэу, Алыхьым пӏихынукъым зырикӏи уэ езыр ауэдэу ущымыту щытмэ. Ар гъэщӏэгъуэн аят зыгуэрым жиӏауэ, цӏыхур къэтӏысу диным дахэу тепсэлъыхьмэ, диным хэт къалэнхэр игъэзэщӏауэ къызыщыхъуж щыӏэщ. Жиӏэ. А? Дахэу псэлъауэ щытмэ, игъэзэщӏэн хуейр игъэзэщӏауэ къызыщыхъуж щыӏэ. Арат а щӏэныгъэлӏхэм щыщу, а цӏыхушхуэхэм щыщ. Ияс ибн Муауие жиӏащ, лэжьыгъэфӏхэр мыхъуатэмэ, псалъэхэри драхьеихэнут. Лэжьыгъэфӏхэр мыхъуатэмэ, псалъэхэри драхьеихэнут.